Perdona, mi amor, por llegar tarde. Se me he quedado dormido. No importa, mi tesoro. Me has hecho esperar 3 horas. Pero solo con verte soy feliz. Te prometo que no se volverá a repetirlo. Oye, ¿quieres que vayamos a cenar? Te invito a comer, ¿vale? Y así te compenso la espera. Primero, vamos a celebrar. ¡Estamos de aniversario! Mierda, mierda, lo siento, amor, lo siento. Ahora mismo voy a por tu regalo, perdón. No te preocupes, amor. ¿Sabes? Hace un par de meses que perdiste la virginidad. Que a tus 35 años no es normal. Pero se me ha ocurrido darte una sorpresa. Darte dinero para que te vayas de putis. Así sigues practicando y mejorando. ¿Qué te parece? A ver. Esto es una broma, ¿no? ¿Dónde está el truco? No, no es nada, tranquilo. ¿Segura? Sí. Mira, ellas tienen años de carrera universitaria. ¿No llevabas otra camiseta? Me das un atraco. Bueno, como te iba diciendo, manejan a la perfección el Kama Sutra. La carretilla francesa, la batidora succionadora, el pañuelo gaturro, no me veo a ningún lado. ¿Estás seguro que no quieres ir? Que sí, que estoy así muy bien contigo, que sí. Está bien. Yo solo quería hacerte feliz. ¿Qué miras, Caribella? Tu culo. Ah, bueno. Perdona por mirar, no quería. No importa. ¿Y quién es? Mi nueva compañera de piso. Normal que la mires. Es más guapa que yo, más alta. Tiene un buen culo, unas buenas tetas para una cubana, una gran boca chupadora. Espera un momento. ¿Y por qué no me lo traes? No le da importancia. Mira, se me acaba de ocurrir una idea maravillosa. ¿Qué te parece si hacemos un trío con ella? A ver, ¿pero qué dices? Pero más aquí yo te respeto. Pero estás bien, o sea, ¿tienes? ¿Quieres que me llame al médico? Estoy bien, amor. Es que como te he pillado pajeándote viendo porno y sé que te gustan las revistas de negros follándose a blanquitas, pensé que te gustaría. A ver, no digas estas cosas en voz alta, que si no tu compañera se va a pensar que te empiezo pervertido. Que no está nada mal, que... una chica simpática. Quiero saber sobre todo que me fijo en el interior, ya lo sabes que... La verdad es que... A ver, es que me estaba antes hablando de las putas y me recriminas que he llegado tarde y... ¡Ay, me voy a echar a llorar! ¿Entonces sí? Venga, vale, pero solo por el bien de la relación. Porque no te respeto. ¿Qué vale? ¿Vamos? Ay, ya me María Purísima. Es el mejor día de mi vida. Quiero casarme contigo. Te voy a dar lo que tanto te gusta, mi amor. ¿Te gustan los pollos?
Arnold. Y ven. ¡Es toma una buena ración! ¡Adiosito! ¡Feliz cumpleverga que me jodo! Te voy a dejar el culo como la bandera de Chile. Se nota que eres un blanquito muy virgen. Pon aquí tu culo, ¿eh? Este chico todavía está en parvulitos.